khawl thei lo an khawl tiah hmun thum an a um na ti. Cun thei lo hawlnak in theimi holh in chim kha hmun riat ah a um tiah na kan cawnpiak. I a tam deuh ka pom i hmun thum cu ka pom lo na ti ka theih i ka thei palh ahcun ka thin sal lai. A hman ko si ahcun ma kha zeitin dah si? Baibal nih holh thei lo a chim ve tung. Cun a tam deuh zong cu a va chim ko hmanh ah Baibal chimmi pei si ve ve ko cu zei bantuk tiah kan pom lai, zei bantuk kan pom lai lo. Baibal ca nih Pathian cu a chia ti bal lo. A ṭha ti peng ca Baibal Pathian cu a ṭha ti kan pom. Cun Bawi Jesuh Khrih cu a thi a tho ṭhan ti cu hmun tampi caah a tho ṭhan ti kan pom. Cun holh thei lo holh cu hmun thum tuk ah te hmun hnih zong si kho. Thlarau an ngei i holh theih lo in an holh a ti i sihmanhsehlaw hmun sarih hmun riat ah thlarau an ngei sinain holh theih lo in an holh ti an chim lo. Cucaah cun Baibal ca nih zeidah kan cawnpiak ti in hal ning law zeitin an i leh hnga ti kha na thinlung cu van zoh hnik law. Baibal ca nih holh theih loin Thiang Thlarau a ngeimi cu holh theih loin an holh. Cun Thiang Thlarau a ngeimi cu holh theih lo zong in an holh lem lo. A pahnih in a kan cawnpiak kan ti lai maw? Le kei ka timi cu hmun thum ah Thiang Thlarau a ngeimi cu holh theih loin an holh a ti. Hmun sarih ah tlawm ding hmun sarih ah Thiang Thlarau an ngei sinain holh theih loin an holh ti a chim lo caah Baibal ca i kan timi cu holh theih lo holh hi Thiang Thlarau a ngeimi paoh nih an holh lem lo ti kha a kan chimh duhmi si rua. Zeidah lawh ti ahcun Bawi Jesuh Khrih khi thihnak in a tho ti le Pathian nih a thawhter timi khi voi zeizat dah ti kan rel tikah Jesuh cu thihnak in a tho, amah tein a tho timi le Pathian nih a thawhter timi a let thum in tam deuh. Pathian nih a thawhter timi. Cucaah Baibal ca i a kan cawnpiakmi hi amah te a tho tinak in Pathian nih a thawhter ti hi a biapi deuh a chia a si rua. Cucaah cun Baibal cawnpiaknak cu nai si rua tiin kan ti. Le Jesuh amah te na thihnak in a tho ti kan ti peng ko. Sinain Baibal ca i kan timi cu Pathian nih a thawhter ti deuh kha tam deuh a si caah mah kha kan pom deuh. A dang kha kan pom lo si lo. A kan chimh duhmi cu mah si deuh rua kan ti nak. Le cucaah cun a dang pathum kha ka pom lo ka ti nak si lo. Asilo pahnih zong ka pom lo ka ti nak si lo. Sinain a tam deuh an timi a um caah Baibal ca cawnpiaknak hi zeidah si ti kha a cuai thlai a hau i Baibal ca cawnpiaknak cu thlarau an ngeih ahcun an holh theih lo in an holh. Thlarau an ngeih zong theih lo in an holh lo. A pahnih na kan cawnpiak na ti le ti khawh. Sihmanhsehlaw a cuai khuadei dah rit deuh ti ahcun thlarau an ngeih zongah holh theih lo in an holh lem lo. Cucaah cun nihin ni ah hin thlarau nan ngeih ahcun holh theih lo nan holh dih awk a si ti kha cu a hmaan hnga lo. Zeicahtiah pasarih nih thlarau a ngeimi hna cu holh theih lo nan holh ṭung lo ti a ti caah mah cucu kan dirhmun si a hmaan deuh ka timi. Atu an kan cawnpiakmi hmaan lo ka timi cu thlarau nan ngeih ahcun holh theih lo nan holh khawh awk a si. Nan holh khawh lo ahcun thlarau nan ngei lo tinak a si ti si cu a hmaan lo. Mah kha ti ti ding si lo. An ti bikmi cu hmun hnih hmun thum ah thlarau an ngeih tikah holh theih lo in an holh. A tam deuh cu thlarau an ngeih ko zongah holh theih lo in an holh tinak um lo. A kan cawnpiakmi cu mah si ti deuh hna si okay ka let ṭhan lai. A dang tah.